Kei bel ka minpi Pau Khan Khual, ka lawmnu min pen Man Za Cing, ka khualui uh pen Kham khua pen Lingthuk. Tulaitak ka omna uh pen Zuzan ah U Yen Miu Daw, Zangkung hi in ah. Ka pawlpi uh pen Malsi Tuiphum pawlpi. Tulaitakin ah Topa lenggah huan ah Topa na nasep khoppih ding a ong piak tanu thum le tapa nih hi in ah. Pasian in ah i sungah itna, Pasian itna a omte, a Kawlte zong it theisak in, tua mah bel kei bang a it ngiat lo siang gen leng maw. Pasian mai ah ahi zongin ah ka lungsim tawng taktak ah tua itna lungtang a nei zo ngiat lo, ahi hang tua i cih bangah Pasian na i sep tohtoh teh ka laisai a Kawl a Zo a kuamah a vom a kang deidan ding hi kei maw kei. Lungdamna thu mah zaksak ngiat ding ei cih Topa lawnna thak khat in ka lungtang sungah ngom ai cia maw. Ei naupang khawng zong kei nidang bang ngai khol lo e. Awlmawh khol lo. Kei tate nangawn hoih tak kem khol lo ci ziau nang ka nute tawh om kai cia tun bel. Naupangte Kawlte tawh Pasian thu dan a mete i sep cianga naupangte zong ki-it thei ta. Ka tate bangin ko sang it zaw, u sa pi zaw ci, ci dan khawng ci thei e. Tu dan khawng maw. Tua dan khawng om. Tua dan khawng kei thei, kei le kei maw. Kei hih theih hi ciang, mate pa, kei nga, kei sep theih bangbang hi, naupangte bang ci dan a makaih ding ci dan e. Tua dan khawng. Naupangte itna maw, Pasian hong nguan ci ding e, tua dan khawng. Ei, thupi tak ei. Tulaitak ka lohsiam uh tawmkhat hong pulak leng maw. Tulaitak pen Malsi pawlpi lungtup pen khatna lungdamna thu gen ding. A nihna ah naupangte pilna pia ding in ah, Jesu tawh meihset ding, a naupangte tawh kimel theih limlim leng. Tua khit ciang a nu a pate uh zong damdam a ei lamah hong kihei ding cih maw. Tua hi in ah, ka nasep uh lohsiam uh pen nipi zawh ni khat ni panin ah ni thum ni ciang i naupangte tuition tanlang KG pan a tan giat a om, tan giat ciang a om le tan giat ciang cih bang maw. A om dungzui tawh kizui a tua tuition Mang lai, Kawl lai, Tencia, tua teng pawlpi in ah a mawkna hilh maw. Kung laidal zong sik. A mawkna hilh. Tua ciangin ah, nipi zawh ni li ni pen thunget maw. Nai 9 pan 12 thunget. Tua ciangin ah ni nga ni Friday ni pen Evangeli outreach maw. Tua ciang Sani ni pen Sunday school le nitak lam khangnote nipi ni a ding la taihna maw. Tuate nipi ni pen Kawl hun nai 10, Zo hun nai 2. Kawl hun le Zo hun mah kinei giap hi. Nasa lua. In kal khat sung ka nasep zia uh tua dan hi phot e, a tomin a maw. Hi mai pawlpi, Salom pawlpite tawh i kizop theih le na i sep khop theih khatna ka lung uh dam maw. Pawlpi mite, ko innkuan aitang ahi zongin ah, tua ciangin ah ko nupa ahi zong, tua ciangin ah pawlpi mite aitang ahi zongin ah na vekpi un ah ong no setting in ah i sepna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Amen. In tha kong piak nop ah i leitung nuntakna tu laitak haksa mahmah le Jesu ong pai baih nading na meihlet khana te vive mah a mu toto, haksatna vive tawh a kalsuan toto i hih teh, i vekpi in ah a kuamah ciat mission nasepna sungah thanem lo takin ah kalsuan ni, mission nasep mah thupisak ni cih thang pia nuam ing ei na vekpi un ah. Amen. Lungdam peuhmah.